Деген жауапты ұқпайсың. Я. Мәссаған. Мәссаған, мәссаған, я? Я? Жауабы? Жаңхан. Және Фараны студияға шақырсақ. Фара. Сізге. Бұл Диана ханым. Я? Клубника в шоколаде. Және де... Ішінде осындай жазу. Нұрдәулет Аида. Құтты болсын. Саған. Я, жауабы я. Және Аиданың да бір дүниесі бар екен, я? Фаран тағы да шақырсақ студия төріне. Неге дайындап алып келдіңіз? Кеше кішкене ұят болып қалды. Мен Қырғызда. Иә, Қырғызстан. Менің анам келді ғой кеше. Анам мен ұят болып қалғанымды көрді, өзі. Анаңыз сол үшін келген шығар. Сен бауырсақ қарысың, мен бауырсақ жасап беремін деген сияқты. Өте дәмді. Жоқ. Деген жауапты ұқпайсың. Иә.